Era muy importante visitar la Escuela de Música de la Pontificia Universidad Católica del Perú, porque aquí nos encontramos con Bertrand Valenzuela. Él es un director que tiene una particularidad. Dirige a jóvenes de 14 años hasta jóvenes de 70 o más años. Yo tengo una curiosidad que es la principal, que es algo bien visual. Cuando uno ve cómo está dirigiendo la orquesta, depende de las técnicas de cada director, el pulso, ¿a dónde cae el pulso? Si la música va, por ejemplo, pa, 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 uno no hace pa, pa, sino hace, antes de que caiga el pulso, está haciendo un ritmo anterior, un compás anterior. Claro. Bueno, hay todo un mito acerca de esto, cómo es que marca un director, ¿no? Siempre se dice el director está adelantado siempre a lo que ocurre en la orquesta, ¿no? Claro, en parte es cierto, porque para el director pueda mostrar a través del gesto, pueda mostrar sus intenciones, lo que quiere en determinada obra, en determinada pieza musical, obviamente tiene que eso mostrarlo a la orquesta antes, para que ellos puedan tener una reacción a ese gesto y pueda ocurrir, ¿no? Porque si no sería como, bueno, ya me la sé, entonces, ¿no? Claro, en realidad un director de orquesta debe ser todo menos un simple marcador de un compás o de tiempos. El principal trabajo, digamos, del director de orquesta no está en la función, está en los ensayos. Hablemos de la personalidad del director y la personalidad de la obra. ¿Cómo haces para ser un hombre, yo no sé, no te conozco tanto, pero imagínate que seas tímido, ¿ok? Ajá. Y que en tu trato con la gente tengas un poco de timidez. La obra requiere que seas un hombre enérgico, que gesticules y que muevas a todos los 100 músicos o más. ¿Cómo funciona eso? Eso es un aspecto bastante interesante. En realidad, hay muchos directores que en su vida cotidiana son pues personas bastante, ¿no? Parcas en el trato, medidas, pero a la hora que se para enfrente a la orquesta se transforman, ¿no? Pero en realidad, por ejemplo, la cohibición debe ser algo que debe carecer un director completamente. O sea, un director cohibido no sirve. Tiene que ser alguien que esté... Y esto lo menciona Hans Swarovski en su libro sobre la dirección, ¿no? El director de orquesta tiene que ser una persona completamente desinhibido, libre de cualquier inhibición, ¿no? Porque necesita a través del gesto mostrar la intención de la música. Y esa intención, como tú bien lo has mencionado, puede ser enérgica, fiera o tierna o apacible, ¿no? Y debe tener todo ese conjunto digamos, ese abanico, digamos, de posibilidades de expresión, debe tenerlo un director, ¿no?
Hablemos ahora de tu orquesta, de la orquesta de la PUC, de la Católica. Sí, bueno, esta orquesta tiene ya va para el cuarto año de actividad, ¿no? Surgió a raíz de la iniciativa de una amiga muy querida y compañera músico de la orquesta, Licenia Durazo, que además es la directora aquí de la Escuela de Música. Ella es oboísta y ella tuvo esta genial idea de formar una orquesta, ¿no? Comenzó un poco a ver qué pasa, ¿no? Nos juntamos algunas personas, ¿no? Algunos profesores, hicimos una convocatoria. El director de esa época, que era Renato Romero, nos apoyó mucho con el proyecto, ¿no? Y de la noche a la mañana dijimos, bueno, demos una fecha para presentarnos, a ver qué ocurre, las cosas funcionaron y hasta ahora, ¿no? Ya vamos pues por el cuarto año. Es una orquesta que podría llamarse semiprofesional, ¿no? No es una orquesta profesional porque en realidad, si bien es cierto, gran parte de sus integrantes hay profesores de la escuela que son músicos profesionales, músicos de apoyo también, que algunos son de la Orquesta Sinfónica, por ejemplo, pero también hay una gran cantidad de estudiantes de la Escuela de Música, ¿no? Que están en formación aún, y también mucho músico, digamos, aficionado, no me gusta llamarlos así, pero en realidad músicos que en realidad tienen otra profesión o estudian, ¿no? Han sido formados en leyes, o son químicos o físicos, ingenieros de la universidad, alumnos de la universidad o exalumnos, y que aparte se dedican en sus ratos libres a pues, tocar un instrumento y bastante bien, ¿no? ¿Quién es famoso por estricto, porque infunde temor en una orquesta, por ejemplo? Hay muchos, pero el más famoso quizás fue el gran Arturo Toscanini. Era un tipo que tenía un temperamento muy fiero y explotaba en los ensayos. Cuando algo no salía exactamente como él quería, realmente era un volcán en erupción el tipo. Digamos que ese trato, que casi podría llamarse de dictatorial en una orquesta, ¿no? Muy vertical, digamos, ha cambiado bastante. Ahora la mayoría de directores más bien optan por la psicología, ¿no? Por el manejo psicológico, de ganarte de alguna manera al músico, convencerlo por las buenas de lo que tú le estás proponiendo es lo mejor para el resultado en conjunto, porque de eso se trata. El director lo que tiene que hacer es lograr un resultado en conjunto y convencer a los músicos que ese es el camino. Para que nosotros podamos entender de qué está hecho un director, creo que tendría que haber una especie de escáner que pueda meterse en el cerebro de ustedes, porque si ustedes ven una partitura de un músico, es primer violín, ahí está, pero está el segundo, el tercero, el cuarto violín, después viene la segunda fila de violines y después vienen los trombones, es decir, toda la orquesta. Imagínense ustedes, 100 músicos, ellos tienen lo que se llama el score. Ellos tienen un score donde tienen los 100 instrumentos y todos escritos. Entonces, son pulpos realmente mentales.
Un programa revelador y fascinante. Hemos querido atravesar ese halo aparentemente solemne del que están rodeados los directores de orquesta para mostrar a la persona, al ser humano. Agradecemos a todos los invitados por habernos brindado su corazón, sus palabras, y a ustedes, por supuesto, siempre por estar en sintonía de Sonidos del Mundo. Hasta la próxima.